Kemudian, saya masuk pada intinya. Sitongenna, iyaro sempajangnge, Pak Bu, kan nasaba setiap hari ijama. Esso-esso ijama. Tacobai gare sappai. Istilahnya, engka sempajang ijama tidak tergantung sama imam. De'na to bergantung okko imangnge, makkeda imangnge matoro rokoki, mesti rokoki, maccoki roko, sujuki. Engka sempajang betul-betul kita nikmati. Dan sholat itu yang paling bagus kita pilih tengah malam, itu sholat tahajud. Otoki gare. Maka calaka orang yang tidak pernah menikmati berdua-duaan dengan Allah. Tacobai gare moto makkattai tongeng, iya ko meki matinro tillau doang metokki Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, alengnga kemudahan untuk bangun di tengah malam untuk beribadah kepadamu. Insya Allah. Apa engka to tu wettu, Pak, namakereji matana maneng alelewe. Jangan sampai kita de nengka na to moto kita sholat tahajud. Cuma sering memang ulama itu mengatakan tidak. Lihat juga istilahnya mode na mega, namo de na mega rakaatna, namo de tametta. Engka lalo tau panrita makkeda, "Iya ko de metto je mulle moto e ko matinro no. Jama memang ni napako lo matinro." Assempajang penni memang no. Demi nakkeda tahajud, apa iya ko sempajang tahajud kada purapi matinro. Sebelum tidur itu sholat lail. Jaji assempajang penni memang no nappa lao matinro. Jama memang ni okko tu pantang rakangnge, nappa ko mawittiri tellung rakangnge. Iya ko depo me mawittiri, subuh pi mawittiri, mempi tama subuh e. Makkeda massalawa ni tai sirakanna mujama. Apa iya wittiri e ko terakhir mani cedde mani wettu sirakanna tala. Karena ini juga witir bermasalah memang, karena ulama perdebatkan. Saya buka dalam kitab-kitab fikih, sering kita mengikuti pendapatnya ulama Syafi'iyah. Masalah wittiri, engka ka 21, engka langsung malai tellu. Yang 21 itu ada yang permasalahkan. Nasaba makkedaki usolli sholati sunnatil witir rakaataini. Itu keliru. Apa makkedaki wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakang, mau malaika e malasa ulu to. Nah, itu. Sangaga je nasa ganjil na dua mi najama. Nah, makanya ulama di situ mengajarkan usolli sholati sunnatil minal witri. De nakkeda witir. Makkeda minal witri. Artinya bagiannya witir. Nah, ya ko 21, ya mi ko langsung tellu ka cocok ni. Witir, cocok ni ganjil. Atau siddi, rakaatan. Kan de je nanci masalah. Tapi ya ko dua, nappaki mabbere selleng, nappa sitokko malai siddi, itulah diperdebatkan oleh Imam Malik. Maka dia Imam Malik, salat itu tidak pernah bersambung ketika sudah salam. Tennia na sambunganna tu ko purana mabbere selleng, apa yang purana mabbere selleng mututu nia tu asenna. Jadi iya tu monri ciddi le, iya mi tu wittiri, iya tu yolona tennia wittiri. Nah, itu makanya makkedai bagiannya witir. Pada riki ku padai malaikat makkedai massempajang sunna ka jo dua rakangnge. Engkau pasti raka matu monrina ciddi ya. Nah, itu. Ya seperti itu. Jadi kira-kira seperti itu modelnya. Makanya ulama kita pakai itu. Makanya saya lihat penjelasan ulama yang engka makkeda, iya ko tarawena tai dua rakang nappa ciddi bere selleng, witirina 21 juga. Tapi Nabi pernah witir itu, saya baca dalam hadis itu sembilan rakaat dengan satu salam. Ya, ko engka mulle maccuri, ya, coba silakan. Asera rakanna ciddi bere selleng. Nabi pernah lakukan itu dan itu hadis sahih. Jadi memang ya tu wittiri e ganjil, ciddi, tellu, lima, pitu, sembilan. Silakan pilih mana. Makanya kemarin saya sempat berdebat, Pak. Makkeda, "De, Mekka mia mewa curi." Ka magi Mekka. Nasa de na bismillah. De na ladde bismillahna. Madodo bismillahna, dakku iya, accuri ni Mekka. Madodo bismillahna, tapi ako mattarawe 20 rakanna. Takkajenna. Apa ruami rakanna nala alena. Iya, accuri ni. Dan maka itu, Pak, banyak orang Arab juga sitongenna, mega ko tau Arab tu, ko yite ko di sekitar Ka'bah itu, orang Arab itu sebenarnya tidak bermazhab. Fatal itu. Makanya penting kita bermazhab. Magai, ya na de na bermazhab te bahaya. Aga bahayana ko de na mazhab te? Tudangi massempajang, sisennang kasap lo bayolo, suju ni tauwe, nakkai kaderana. Nappa malala lokoro. Kan jadi masalah to? Itu coba gare. Makkedaki tudangi massempajang oro dero nulle tettongnge, tau malasaro, tapi nitai sape lo bayolo, makkeddei nappa nawicca kaderana nalala lokoro berarti tau magala. Itu Yang lebih parah itu, mattelipongi tauwe, nakkai, massempajang jolo, nappa naparikantong, nappa napatteru. Ini kan jadi masalah. Itu parahnya kalau tidak bermazhab. Jadi, makanya hati-hati, Pak. Makanya kita di Indonesia itu bersyukur. Gurutta pole As'adiyah mengajarkan tentang mazhab Syafi'i begini, begini. Itu luar biasa. Makanya, accoki matteru makalinga ceramah. Jangan sampai ada mengatakan, "Tidak usah bermazhab, kembali saja kepada Al-Quran dan hadis." Iya yang jadi masalah. Kan mega nasuroki rewe lao ko Korangnge. Sibaha desa. Nangka yaseng manhaj, ada mazhab. Kalau manhaj itu kumpulan hadis. Maega ladde hadis. Termasuk mabbismillah lalenna baca Fatihah kan, akan ada 70 hadisnya itu. Ya ko makkedaki kembali kepada hadis, alamana ni hadis ada 70. Iya kana mi mupake. Mapeddi ulu ni, yopo ko mazhab ada yang memilih, oh iya napake. Ya cori ni. De'ga cau nyameng itu ko to macco ko mazhab e, nasaba dia ambil dari hadis Nabi, pilih mana yang lebih kuat menurut dia, iyana riaccori, iyana riaseng pengikut mazhab. Makkitu, Pak, sitongenna. Jaji iyatu mazhab e, pelokko manammu itu Nabitta. Nala iyaro dasarna aja takkeda, wah, kemato rewe lokko ulama e nengka haddesa. Na haddesa napake. De napolele ko alena, itu hadis dia pilih mana yang lebih kuat menurutnya baru dia pakai. Makkiro sitongenna. Dan sekarang ada paham melepaskan umat dari mazhab. Natteangngi mengikuti mazhab. Ndak usah kembali ke mazhab, kembali saja ke Al-Quran dan hadis. Padahal de napahang. Cocok ni ko tau panrita suro rewe lao ko Korang siba haddese, ko tau napala haddese siba Korang, de naci masalah. Pada ko tau lao botting e to. Engka sambala goreng, engka nasu buku, iya ko nasu buku yanre, nappa ipodatte kada aja monre nasu buku, rewe ko lo mite bembe e. Bembe na, na dede macam mana te mannasu, engka, iyo poko, engka nasu buku, engka sambala goreng, engka lapisi, silakan pilih salah satunya. Mako mati itu ada Syafi'i, ada Maliki, ada Hanafi. Silakan pilih salah satunya. Makkomi tu sitongenna, Pak, ko agamata. Itu mempermudah kita dalam menjalankan agama. Kemudian, yang keempat, ini juga tidak kalah pentingnya. Iyaro sempajangnge, Pak, Bu, iyaro sempajangnge, iya memettotu pannessai asalamakenna ata. Iya totu pallaisengngi kapere'e sibawa sellengnge. Iya totu pannessai atae lao ri Puangnge, sempajangnge. Makanya ko de tassempajang, memang parah itu. Bahkan kata panrita makkeda itu sempajangnge ciddi, iyatu monri nolo manengmi. Puasae nolo, hajjie nolo, sakkae nolo, baca Korangnge nolo, passidakkae nolo, sikkiri'e nolo. Iya sempajangnge ciddi. Iya ko mappuasa mo, massikkiri mo, mabbaca Korang mo, massidakka mo, nolo mi tambah nolo, tambah nolo, tambah nolo. Iya ko nolo sisebbu ipasitamba nolo, tette'i nolo. Tapi iya ko massempajang ko engka na ciddi, iya ko massempajang ko nappa mappasusakka ciddi tambah nolo, 10. Iya ko mangaji ko itambai si nolo, 100 ni. Iya ko lo si ko Makka itambai si nolo, 1000 ni. Jadi iya panangka angka'na iya tu lo monri narekko massempajangngi. Dan itu sholat penting. Aja lalo natasalaiwi. Pak, mega tu tau alena matoro isampajangngi. Ai, iya ko engka tau alena matoro isampajangngi, Pak, de nengka na tepat waktu. Iya mi ko alena iya atoro ko sampajangnge pasti tepat waktu. Iya ko alena matoro isampajangnge matu atu pi de topa. Itu yang bahaya. Menunda-nunda waktu sholat. Ako mati. Coba. Makanya, iya ko to massempajang meloki khusyuk, tellu kuncinna. Yang pertama, tanggai makkeda iya sempajangnge sempajang paccappureng ujama. Iya ko purani matu massempajang mate na, insya Allah khusyukki. Ko mitau moki mate. Atau, jadi iya ko engka sempajang meki massempajang issa, taniaka metoi makkeda, iya na sempajang paccappureng ujama, iya ko purani ujama matu iya mate na. Itu satu. Kemudian yang kedua, caranya untuk khusyuk, yakini bahwa Allah selalu melihat saya. Apa iya je ko paringerrang mani ko nabahas si gurutta ko tasawuf e, makkeda kega yaseng paringerrang. Sederhana sekali sebenarnya. Makkeda gurutta yasengnge maringerrang, iya ko dena to maringerrang, iyanatu yaseng paringerrang. Iya ko engka tau naseng alena maringerrang, iya ko dena na maringerrang, iyanatu tau maringerrang. Kega yaseng? Iya ko dena ningerrangi sewwa-sewwae, pasti ningerrang puanna. Tapi iya ko ningerrangi tai puanna, dena mungkin ningerrang leangnge. Kan begitu. Tacoba ni gare. Iya ko tingerrangi Puang Allah Ta'ala, de tu gaga paringerrang leang. Tapi iya ko tingerrangi leangnge, dena mungkin tingerrang Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda de nulle massiddi atae sibawa Puangnge. De nulle. Karena kapan engkau mengingat Allah, de gaga wedding muingerrang leangnge. Tapi iya ko engka leangnge muingerrang, tette de muingerrang Puang Allah Ta'ala. Jadi ko engka tau makkeda namo sandalakku ita wingerrang to Puangnge, sala-salani itu. Atau kecuali di tingkat ma'rifat itu ya ada yang pakai. Makkeda, de memettona gaga naita kecuali sumbernya dari Allah. Silaingeng iyaro. Tapi iya ko bangsana ku mau papa di tingkat awam, idi-idi kecuali ada yang naik ke tingkat di atas ya. Iya ko iya, iya bannaro. Yakingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka suju, pada kongka kamera to, naitaka suju, naitaka mattahayya, insya Allah. Itu saja tenang. Aja nana iyaro menre'e la yase tapake. Allah. Ui, tappa mattajeng. Engka lalo maderri katellu katabbere, mabbaca Fatihah ni te tuli engka mopa. Allah. Allah. Ui, empanna po tu lettu. Ini kan ada seperti ini karena de nulle mappasisumpungnge naseng alena. Dan itu penting. Yaitu ampai ko sempajangnge, itu harus ipakanjaki memanni, latihan memanni je. Makanya engka sikkiri tu napagguruang gurutta Kiai Haji Muhammad Saini Abdul Ghani. Makkeda iya ko to pura massempajang subuh, sibawa to pura massempajang mangaribi, bacai la ilaha illallah itu sebanyak 166 kali. Nappa ibaca Allah, Allah itu 66 kali. Kemudian hu ibaca akka 77. Tapi iya ku ibacai la ilaha illallah itu kita bisa menutup mata. Tapi iya ku ibacai Allahu itu kita lepadonga ule le yase. Itu 66. Aga gunana, termasuk makkeda gurutta, penjelasanna gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani itu dikenal dengan Guru Sekumpul Martapura itu sebenarnya tarekat Sasilia, dia mengatakan begini, siapa yang mengamalkan itu maka dia husnul khatimah. Nasaba sembilan ulama besar yang mengamalkan itu semua mati dalam keadaan sholat. Mattengngangi massempajang na mate. Makkeda gurutta, salah satu amalan yang bisa mengantarkan kita untuk ke situ adalah zikir ini. Jadi, iyaro nappagguruang, ya, la ilaha illallah itu 166. Kemudian Allah 66, kemudian hu itu 77. Jadi, setiap dua mi wettu, sudah sholat maghrib dan sudah sholat subuh. Tapannennungeng. Iya ko pakkapala Korang, itu kemarin yang saya ajarkan, ya qayyum fala yakutu syai'un min ilmi wala ya'uduh. Itu 27 kali di waktu subuh dan 16 kali sebelum menghafal. Jaminannya nasa gurutta, de nengka nallupai hafalanna iyatu, ketika dia sudah menghafal, maka tidak akan hilang hafalannya. Itu wasiatnya gurutta. Jadi memang ada doa-doa tertentu itu yang diajarkan ulama. Kemudian, iyaro sempajangnge, Pak Bu, ini yang paling penting juga, iyaro sempajangnge, usahakan nengka je sempajang mutlak tappunnai. Usahakan nengka sempajang sunat mutlak. Idi magala-gala e massempajang, ay akkibuaki sempajang sunat mutlak. Bikin sholat sunat mutlak. Kega yaseng sempajang sunat mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya ko selesaini sempajatta, lakukan sholat sunat mutlak. Tapi iya ko de tullei, namo iya miro rawatib e tapannennungeng, mulai muakkad sampai yang gairu muakkad. Apa engka tu sempajang sunat maka ladde tanre appalanna, termasuk sholat sunat sebelum asar itu yang bukan muakkadah. Sebelum asar yang empat rakaat. Itu menurut penjelasanna gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dan juga narampe tu gurutta Profesor Doktor Fahri Wajadi, pimpinan dari Dakwah Irsyad Bangkoso, aga naseng makkedai engka haddese'na Nabitta, tapi saya belum dapat itu. Makkedai Nabitta, menurut penjelasannya, makkedai nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona assara'e, padai appalanna ko laowi umrah akkaciceng. Itu nilai pahalanya yang sholat. Bahkan dalam hadis yang ada yang pernah saya dapatkan itu, itu tadi saya belum dapat hadisnya itu yang pertama. Yang kedua yang saya dapat hadisnya itu, "Rahimallahu man shalla arba rakaat qablal asar." Lao tau iya masei okko Puang Allah Ta'ala, tau massempajangnge patanrakai yolona assara'e. Iya ko meki masei ko Puang Allah Ta'ala, itu bukan muakkadah, itu gairu muakkad. Jadi tausahakangngi. Iya ko de tulle mala iyaro, iya tonaro sempajang subuh e, ko pura massempajang subuh aja tasalai masigi e. Apalagi pada masigi ta iya aja tasalaiwi. Onroki okko tu massikkiri mangaji, tabaca siddi geso, iya nadapi tette 6 liwa 10 menne, akkaddeni massempajang sunna Isra. Pada ko laoki umrah sibawa Nabitta katellu, itu hadisnya sahih. Meki lolongang appalang umrah katellu sibawa Nabitta, assempajang sunna bawanni sesudah sholat subuh itu pada sekarang waktunya itu jam 6 lewat 10 menit. Namanya sholat sunnah isyraq, itu di waktu syuruk. Tajamai iyaro. Iya pe ko de tulle jamai saliwenna makkokkoe, nanti Ramadan. Iya ko engka paccarama subuh, tudangi, mangkalinga carama, selesai paccaramae, tite depa natama wettue, assikkiriki jolo. Selesai sikkirita, nappaki massempajang sunna isyraq dua rakaat. Iya ko meki malai amalanna Imam Malik, iya napura massempajang subuh aga nabaca? Istighfar, ke jolo. Pura massempajang sunna subuh nabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim, akkasiratu. Iya ko pura massempajang sunna subuh, gangka iqamat. Gennani 100, kama, setelah selesai iqamat, selesai sholat subuh, dia baca wirid sesudah sholat subuh, kemudian nabaca si ko purani millau doang, aga nabaca? Nabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin, itu 100 kali. Kemudian membaca la ilaha illallah 100 kali. Nappa nabaca astaghfirullahalazim akkasiratu. Nappa massalawa lokko Nabitta akkasiratu. Nappa nabaca Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka 100. Nappa nabaca dua surah. Yang pertama adalah surah Ar-Rahman, yang kedua adalah surah Al-Waqiah. Iza waqa'atil waqiah. Iya ko lettu iyaro pas tama sempajang sunna Isyraq. Massempajang sunna Isyraq dua rakang, selesai massempajang sunna Isyraq dua rakang, nappa nabaca Ya Fattahu Ya Razak 100, kemudian Ya Gani Ya Mughni 100. Genna iyaro, makkedde si massempajang sunna duha patang rakang. Itu amaliyahnya Imam Malik. Jadi, iya ko tulle mamalkang ero, tapi gunana, iya ko namalkangi te tu, nalaui dalle. De nala sappa dalle, dalle e lauiwi. Tapi dengan ikhlas beribadah. Nah, iyaro. Iya ko engkai di de natulle marigaga, de nagaga yulle, de narulle massappae, iyanaro. Berserah diri, insya Allah napaggennakengngi dalleta Puang Allah Ta'ala, nalomoiyangngi. Mestinya manfaatkan, tapi aku pagawai marejjing, nasaba magai, itu sudah jam 7 lewat, hampir jam 7. Jako tette 7 ni, kan meni lo kantoro e, malanggar toi. Apa iya ko tamai kantoro e na terlambat, na terima gaji full, manre ti diharang. Nah, masalah topa. Makanya, okko pi kantoro e tassempajang sunna duha, engka amalan leang. Aga, iya ko meloi tette 11, assempajang sunnangi enneng rakanna. Namanya sholat sunnah awwabin. Dua tunruanna awwabin e. Satu antara menjelang masuk duhur jam 11, engka to pallawangenna mangaribi isya. Iya ko puraki massempajang mangaribi, tajamani enneng rakanna sempajang sunna, yaddampengi dosae 50 taung ettana, pada ko massempajangi 12 taung ettana. Iyanaro sempajang sunna awwabin asenna. Makanya itu sholatnya orang-orang yang kembali kepada Allah. Iya ko de tulle jamai wenni-wenni, iya tona ko wenni Juma'i. Toh, manfaatkan pada malam Jumat, maghrib Jumat manfaatkan. Iya ko puraki massempajang mangaribi, tajamani jo iyaro nappaki mayasinan. Itu luar biasa. Jadi engka maneng motu amalan, makkeda we de apu je ulle massempajang sunna e. Sappa bani sikkiri tabacai, yang penting engka yakkappoi. Daripada de to naga sempajatta, de to naga passidekkata, de to naga sikkirita, ih, tau kunru tongangi. Itu, bettuanganna mesti engka takkappoi salah sidinna. Namo passidekkami rutin tapassu, namo de namakanja leangnge, ko engka moci di istiqomah, itulah yang dicintai oleh Allah. Jaji aja mo tacapai tau ya, makkeda, "Ish, de je nengka wita yanu massumbang," wedding jaji sumbangeng takalai, tapi de nakalai okko sempajang sunna e. Engka to tu tau nasaiya, puasa tomi awulle. Magai nasaba de metto maderri de gaga macipi nasai mappuasa banna. Engka to tu tau puasa mi bawang, puasa putih namanya. Tellungngesso lalenna siulengnge. Pakkedai Nabitta, pada ko mappuasai siuleng bujuru. Iya to naro tajama. Ini yang juga penting saya ingatkan bahwa iya tu sempajangnge, Pak Bu, iya tu sempajangnge, dua aga-aga maladde nappasengeng tau panritata ko sempajangnge. Nomoro siddi, keyakinanmu lao ri Puang Allah Ta'ala, setiap gerakan sholat engkau lakukan mesti muliseri. Itu yang pertama. Aja mupalobbang. Jadi usahakan aja nalobbang roko'e, aja nalobbang okko suju'e. Mesti engka paringerratta koro. Usahakan. Jaji aja nakkeda yang penting lettui bacana katellu aja. Aja na iyaro. Bahkan saya itu, Pak, Bu, kalau berwudu mau sholat dengan berwudu mau tidur beda. Iyatu ko meka matinro ko majjenne ka, maderri upakko bami ulukku. Maderri tokki mui monri upakko. Saya pakai Syafi'i itu. Tapi kalau saya mau sholat, pasti pasukku-sukku iyatu. Namo mabbissa lima itu pasukku-sukku to. Saya lebihkan sampai tiga kali. Bukan hanya satu kali, walaupun satu kali itu wajibnya. Biasa upaggenna katellu, bahkan biasa melewati sedikit bagian siku. Ya ku sapu itu ulukku sapu maneng, pammula ku lao monri nappa walo do cilikku. Ko meka massempajang. Tapi selain dari untuk sholat, kada de nakkoro bateku majjenne. Magai, saya baca satu hadis Nabi wasiat kepada Abu Hurairah. Makkeda Nabitta, "Jika engkau berwudu untuk sholat, maka sempurnakanlah wudumu dan lebihkanlah." Makanya kun itu nangka dasar akkatellu, padahal namo cicami sitonganna. Ipaggenna akkatellu, ibissa lima, akkatelluki majjulu mata, akkatelluki makkalimomo. Kenapa tiga kali? Nasaba makkeda Nabitta, wudumu kelak itu akan menjadi cahaya di hari kemudian. Jadi iyatu ya, Pak, yako tellu lampa mi rica ulu e makoka pada mi lampu disko e matu cahayana ko cedde mi, yo pokoi rica manangi pasti masua. Itu prinsip saya. Makanya saya lebih memilih itu membasahi semua itu, mengusap semua kepala. Kenapa kalau menjelang untuk pelaksanaan sholat? Tapi kalau mau tidur itu beda kadang. Kadang saya bedakan itu. Jadi makanya upasangi jenne e tapassukku-sukku narekko meloki massempajang, nasaba engka sahabat ditegur itu mulai dari wudunya. Dena marica kecil-kecilna ko majjenne itu masalah. Jadi bahaya ladda tu. Apalagi iyaro napakko bammi sikkuna. Kadang ka makkoro. Itu yang bahaya. Majjenne naseng alena, naputara bammi karange, nappa napakko sikkuna. Co assasa, yang penting marica maneng itu. Tapi kalau mau ambil yang paling sempurna, ini yang di dahulu dari sini. Itu penting. Magai, iyana jenne e masalah, napangaruhi maneng lao monri. Apa aku itu jenne e penting. Iyana de nassa jenne, berarti sempajang mutlak. Yang bahaya, paling bahaya makkunraie, iyatu bobotta tajagai lalo. Dua ko bobongnge jagai. Iya ko to melo suju, sibawa narekko engka ulua pita. Sipolomi ulua'na makkunraie pita ko massempajangi, mutlak batal sholatnya. Karena rambut wanita adalah aurat. Iya ko pitai ulua'na berarti pitai auratna, maka sholatnya tidak sah. Itu bahaya. Kangka tu bobong iya tu engka anu na kuyolo menre cokka-cokka pada antena kuyase. Ini yang jadi masalah. Atau kelihatan di depan, maka lebih baik, lebih aman pakai dalaman. Yang kedua, narekko sujuki, maderri isoro sali sepa ela yolo, naisujuki. Itu tidak sah. Itu tidak sah. Karena syaratnya sujud harus tidak boleh sujud pada benda yang melekat pada diri. Ya ko sali sepai sujuki karena dia melekat, itu fikih empat mazhab mengatakan tidak sah. Itu bahaya. Makanya di makkunrai ko sujuki aja lalo tasujuki sali sepatta. Mesti yolona sali sepa yonroi pateppai ului ko to sujud. Itu yang bahaya. Mega ladda ko Pak Bu. Dan ini yang banyak masalah ini. Makanya di makkunrai, bere sellengnge makkoto, kalau dalam fikih itu pasti itu karena sebab biasa makna imam kena assalamualaikum, gili to dia assalamualaikum. Mestinya nanti imam ke kiri baru kita salam. Makanya ballaga itu ya pernah bere selleng narekko salam ke kiri mang. Itu penting. Jadi tausahakangi tajaga ye. Okko mancaji makmung to, iya mega ladda e, masih masalah. Pai je tu makmung e, Pak, manyameng ladda je tu ko to makmung, iya tu ampa ya de ume mancaji imang. Saya biasa di mana-mana disuruh biasa de umelo mancaji imang. Maga yang pertama saya pernah pelajari dan bisa tidak bisa tamat. Yang kedua, maka rejji ko to imang. Matengnga i bacae maddareke makmungnge. Malessi bacae mario i makmungnge, Puang Allah Taala macai. Itu jadi masalah. Makanya itanai matu, mako massempajang baca ku imangnge, makkeda, "Ma malessi," makkeda imangnge malessi. Na imangnge mi patettu, iyempai pile imangnge, Pak, mi ya curi, imangnge na tacairi. Imangnge na ceri, pedangi makkeda, "Ma malessi," makkeda, "Ko tenna malessi ka po, ko mentanga ka capu imamukku." Itu kan jadi masalah tuh. Makanya usahakan sholat yang sederhana mungkin narekko to mancaji imang. Tapi ko to cadi dinikmatilah sholat. Sesekali, Bu, engkai nikmati sempajang. Makanja toje tu ko engka masalah. Magi na makanja, maderri tu macanri pilakka iya na khusyuk sempajang. Do? Iya. Iya ko engka inreng melo iwaja na lao lisu na passinga, insya Allah khusyuk ni. Allahu Akbar. Magi engka susah. Dan sering seperti itu. Makanya Allah menurunkan satu musibah untuk kita dekat dengannya. Kamakiro. Apa iya wettunna makanja lakkainna, puah, macakkokko menonton televisi. Sisenna lao sala lakkainna, nappai mala tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Magai, baru dia khusyuk ketika ada masalah. Karena kadang masalah itu mendekatkan kita dengan Allah. Berarti dia bukan masalah, tapi dia adalah satu hikmat yang diberikan oleh Allah. Namun modelnya beda. Makkiro, to? Tapahangi. Saya kira iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tulle mala caramaku mappammula pammulanna lettu capa'na, cukup yang terakhir ini kita ambil. Upasengngi anakta mabiccu'e, kalau dia sudah mumayyiz, tasuro laloi massempajang, nengka tawata. Magai, Pak, tau matoanna tu mallolongeng. Ko mabiccu mopi anana'ni passempajang, idi tau matoa lolongengngi appalanna. Yang kedua, ko engka gaga meta sidekkang, talengngi anakta nalena massidekka. Insya Allah, sedekahnya anak itu, selain dia bisa tidak riya, itu juga bisa menjadi pelajaran buat dia. Apa iya ku idi biasa massidekka, biasa engka cedde iyaro. Kecuali ero pada ero wasengngi makkeda kapajjangi takoti kantotta di siagi-siagi tala tapatama, ya insya Allah tidak. Ya, tapi iya ko anakta isuro makanja nasaba itu hilang. Anakta natale tapagguru massidekka. Kemudian ajarkan anak-anak kita melakukan kebaikan dan insya Allah ko to mate engka ilolongeng. Utamanya ko anak-anak mappigau deceng pasti tomatoanna malolongeng syafaat pahala. Akkibuaki anak maega, magai. Tellumi anak makkunrai tasalai ahli ibadah, ijaming indo ambo'na de nagessai api neraka, kata Nabi. Jadi ko engka anakta makkunrai tellu napassempajammo, de nagessai api neraka. Itu jaminan. Bahkan ke sahabat makkeda dua mia, makkeda Nabitta namo dua. Yang penting passempajang. Nah, itu. Jaji aja nana iyaro dottoro e tangkalinga makkeda dua anak cukup, iya aja nana itu tapake. Pegai miare. Iya ko melo igenna silosi, pagenna silosi. Iya to. Aja takkadagi panrengi maneng ka manaje maselengi mite anrena nangka tu manu e ta 15 anakna no cica manre manamo nappa menre. Toh, aja nata maselang ko makkiro nangka mupappedalena pole Puang Allah Ta'ala. Saya kira iyanaro pangolongengngi, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Nanti gurutta yang berdoa untuk kita dan